Benvignûts su YoupalTubo e vuê cun nô in sbisacula grafiche al è Federico. Il plui biel dal circondario, mandi! Oggi sarà alla mia spalla, infatti andremo indietro nel tempo perché o larìn al Cjistiel di Manià. A piè? Fabio, va che e je une biele ribe, eh? Ma ce a piè? No, cun Photoshop. Prime di fâ dans, o disi subite che no sarà une ricostruzion detagliade, ma cualchi robe le zontarai jo a ispirazion. O scomençarai restaurant la façade principâl dal cjistiel. Par esempli, chê chi e je la Cjase di Mieç. Si clamave cussì une volte, e e jere la façade principâl de cerchie plui prestigjose. Mostro! Pense, Fabio, che stu cjistiel chi al è stât costruît dopo la donazion di tiere al patriarcjât di Aquilee par difindi il teritori. Cumò o voi a cjoli ancje il motopic, se tu mi spietis che ti dai ancje une man. Va di ben? No, no, ferme, dulà vâtu, Federico? Ma lu fasarìn cun Photoshop. Photoshop? Fasarìn? Tu fasarâs forsit? Sì, alore fâ veloç, che o soi un tichinin cjapât. Ma no sta preocupâti. Ok, anìn indevant. Il puarton dal cjistiel al deve jessi bocon e lu fâs ancje che al samee viert, cussì. Per animare un po' più il tutto ci metto anche dei civili, un po' come se si dirigessero ad una festa di corte. Ah, une fieste, come cu la Pro Loco, insome. Mi plâs la tô idee, Fabio, ma isi une bandiere in stu cjistiel, sì o no? Mi pâr che al mancji alc, no? Sigûr, velis achì. O ai simpri viodût borcs medievâi plens di bandieris come chês chi. Veli, veli, ben jacade, brâf. Ma scolte, met par plasê ancje une nere, zale e blu pal Maniago Vajont. Ostie, i vin vint il campionât di promozion, Fabio! Ma chiscj a son i colôrs da la citât. Ma Fabio, ma vara ce raze di lavôr! E je une maravee stu chi, da meti in comun, une gigantografie, picjâlu da cualchi bande. Sì, a mi somee di jessi tal 12º secul, o no? Che cussì, però, il cjistiel di Manià al è propit biel, parcè che o ai viodût che al jere un grum di claps fin adès. Tu âs propit vût une biele idee, compliments! Oh, mi fâs plasê che ti sedi plasût. Ancje a vualtris a cjase? Alore fracait il poleâr achì sot. E iscriveisi al canâl par no pierdi altri dal gjenar. Dai mo, no stin fâ i cjasps da treno, eh? Mi racomandi, mandi!